Ado bhante bor jaga yo no poroi. Ei kujo bong do ene. Aje lami oi na, sir. Lamong oi. Ebakke tara. A bhante hokkon dare thebo. Ikkunu je jaganot ami lungegi, ami ecche de olode Toijong Hul Borondia adamottun, ikku lungegi de olode Demagiri, iyen ikko sub division. Ei sub divisionottun ami jebonge olode ikkunu lare lare guri Borgang. Ei Borgang, ittun mane ekkan bottoi jebong. Nunsuri Borondia adam. Ekka guri alede dibak. Dibak mane pani podai. Jara jara amar logot video-t ejal do, bekkunore siddigol umum baledi hospana. Ei okto bo ele ama Changmagunor hub ekkan dol din amar. Iyen olode Hori Mondir. Iyen olode ei Demagiri Sagalar Bangal bhei bon jara agon, tarar iyen ekkan Hori Mondir, iyen hub purona mondir, tare tomare degang. Iyen hodogot establish oye? 1896-ot establish oyede iyen, tumi babi so iye. 1896. Sarbojonin Hori Mondir Tlabung, District Lunglei, Mizoram. Idu state language-ot Tlabung honde ai, hintu purona je nangan elo, sen elode Demagiri. 1896-ot ei hiyongan oyede. Hub purona hiyong iye, hiyong agotte Hori Mondir. Hub purona, ekdom. 1896. India manuchunor mindset-ani emon ekkan dol, gom lagede. Ei Hori Mondiran tumi so, hoi guri Bangal sidukkun Mizo loge agon. Bana idu noi, district level-ot o age Hori Mondir. Indi jande olode suno no jai, hono ekkan Hori Mondir Mizo une ile bangi don, puri fele don, Bangladeshot do suno jai. Idu olode sangadik songbidan manon, civilized do idu. Idu olode Indianun bojan civilized ain manon. Oh, ekkai jangotte. Dhormo respect gorana. Ami jemon Changma Buddhist-une je dhormo obok ami respect guri. Changma Buddhist-unun bari gom jat ami. Je dhormo odong jat ami man sorman guri. Undi botan sindi. Jelloi ikkunu ami not udibongoi, not udinei udi lare lare gurinei guri Nunsuri Borondi adam Panigadot lungibongoi, ami Bodogadot lungibongoi. Ikkunu ami udibong bodot, udinei udi ek loge jebong jer. Ama loge thago, ama loge thago. Ai, bodo agojo surbu o. Ha, iyen aro hoide olode Borgang. Ei Borgangan okkore Bangladesh lungi oide ai indi. Indi guri mane jande olode Rangamatti. Indi guri jande olode Rangamatti jande ai. Indi judi ujele goi puro Sajek, Sajek thum okko Tripura. Mizoram thum guri urai puro Tripura. Indi judi ujele goi. Ama loge ama hiyong guru bhante yo age. Buro oye, 75 bojor boyoj. Te Mahabodhi Biharot te thai. Hub side sada bhante, purona buro. Ei je Nunsuriyan goda buri jabogoi. Ada mane 10 jon, 15 jon gele baltu. Ei. Ado ekkan ejer. Ado sila da gurguri no udibo. Pani age. Eh? Gurguri, dumo suri gurguri se silga da. Sen. No udibo de no ne pani. No udibo, pani age. Aro bacche de. Se gurguri udile ekko kono do pani. Pani no udibo age de. Ado, ei honna rokom guri obode ai. Dagi ji boti lo. Noki dagi ji manu ekjon indi ole. Indi ole, indi ekjon. Are, o singuri. E indi dujon boti maribo. Na dobibo. Na, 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 na. O sir, iyot boi na, bhante loi. Ah, hoito no obo ni bhante. He? Ikko nama milun ka ekko de sei. Erokke deri se milegun. Hi sacchone dok. Asa jeye ro hi age. Bah, don niju. Ada ini bojile yo. Boji paribo to. Bot no ani dela duri. Boji paribo. Dijon, dijon bojo na. Indi ekjon, indi ekjon. Hajanir bojo. Indi ekjon, undi ekjon guri bojo. Pare, pare. Berele hi oi? Jan bahonot. Ani bodol do no ani o? Ani bodol do mottun age. O, bhante kade salen. Gola bojo goi. Ene o, hi o, gele bana tattun dong goi di. Bhante tun. Ate der. Ta dile pare de. Ha hole hote o bhante. Iyan de. Sadhu, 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 sadhu. Ekka phone guri so na Sosile re. Otte to tara hale iye de. Pore tara tumi no iso. Call guri sade sir. Amo sate mile loi ekka hom berang mui. Mile olode aliye tara. No poribo, no poribo. Aun hi baneyon? Hori mondiro soba sal obode. Hori mondiro soba sal obo. Oi de Sibor Danot jette, Sibor Danot. Nunsuri Sibor Danor aro Suman Jyoti Bhanter Mohathero Boronor. Larei larei gurinei guri jelloi sotto dhormo, nirban dhormo, santi dhormo, Buddho dhormo hoj peye Changma bab-bei loge ma-bon lok. Iben olode ekkan bor gang, ikkunu ami jindi nahi jebongoi pottanoi sindi saide ole Rangamatte Bangladesh. Aro jindi nahi udo guri ujoyoi sindi saide olode Sajek aro Toijong. Sajek aro Toijong jade jade puro Tripura border Burma doge lungi paregoi. Ei bor ganganodi judi ujelegoi. Ami jette ole Lamonye Sotto dhormo, nirban dhormo, santir dhormo, Buddho dhormo akken guriye hoj peye maniye bab-bei loge ma-bon lok ama loge thago, hottoman ekkan munichorot bicchej tumi so. Hintu Mo hodan olode, no bucche bade judi bana bicchechanoi judi Buddho dhormo ham golle, je hono dhormo ham golle, siyen chirojibi onei dhoromoro gurinei tigi no thai. Senotte ama Buddho dhormot ama iyen olode bana ek somoy guri di ami, sokkene siyen olode chirojibi noi. Ei je jidukkun ami jer, hottoman ekkan daroj, hottoman ekkan tiroj, hottoman ekkan bicchej gurinei guri ami je Nunsuri Burundi adamor Benubon Buddho Biharot je kothin sibor dan se loge Mohathero boron obatte jar. Egem biccheji Bhante Suman Jyotir sei Mohathero boronot ami jer. Bari ekkan dabe biccheji ami jer, punyo obo, se aje ami jer. Hintu ei je dappan, ei je punyogan, ei je iyen chirojibi obatte ole nitto lagede jinghanit amar akkeng gora puribo. Nitto lagede jinghanit akkeng guribatte ole bab bei loge ma bon lok, amar Buddhist way of life follow gora puribo. Buddhist way of life hodo somoy sibor dan, hodo somoy te bile songho dan, hodo somoy te bile Buddho pujo. Sendoi pittimit hono ekkan dhormo are are mogoje mogoje noi. Uyo ekkan speed boat ekkan ujolloi, speed boat ekkan ujolloi dego. Sindi jatte ole sajegot tara jadon, sajek, sajek, sajek. Senotte sotto dhormo, nirban dhormo hoj peye, mani hakken guri bab bei loge ma bon lok. Ei je Buddho dhormo, gyanor dhormo hoi ami, santi dhormo hoi, ei dhormogan Changmaguno sidu chirojibi onei baji thebatte ole amar nitto lagede jinghani saja puribo, guri tulo puribo. Ami bana hakkonye golle no obo. November majcho ele, iye, te amar de ekkena kothin sibor dan majcho ele te ekkena dhormo chetona bo amar jagi udi, sittun durinei ar dhormoan bad di ek bojor song lab hobinei ar ami. Hone hi gotton, hone hi no gotton, hone guri hadon, hi gorir, hi no gorir, jibonot abar hono ekkan nit thigine nei. Senotte ei je kothin sibor dan guribong, ei porediyo aro continue, continue amar mane robibar baginei, hiyong baginei, adam baginei mile puribo amar. Ei je gabur milegun etton, utton di lari lari guri, hottoman ekkan tararo bicchej. Ei bicchejchan tararo ei bejeri dagi se pure para bana hakkonotte ai. Tobe tara do Buddho dhormo iskulot jerokkon song lega sigi pan, sedokkon song tara milibek, hintu sittun gelegoi bejeri dagi tara yo mili no pebak ar, karon tara adamodu, tara adamodu hono sanye poribej nei. Ecche satta bahini bile roibare hiyongot bekkun milibak, guro guro, teye no teye bekkun mane ecche lega pariye lega no pacche. Dhormot bekkun judi milile sokke ama idu ekota hojpana siddigoi pelang bej hocche, Changmar baredi hojpana guri udi. Judi saptai ekbar judi ami dhormoanore ami renew guri di oi, janye gurinei guri internet pegot pekko purele aro renew gora pore, dhormoyo sanye ecche gurir, gora no puribo ar sanye noi. Nitto gora puribo, senotte nitto dok gorot ikkene poribejot thobong ami. Samajik ijebe bekkunotte sorbojoniyo bekkune ek loge uje jebatte ole emon lagette olode, specially olode ikko saptai dhormo dinot emon milena. Sibe sunibare guri pari, robibare guri pari. Tomar condition sene se, situation sene se, se dinno tumi choose gurine guri adame adame, hiyonge hiyonge, saptai ekbar hamakkai mile puribo. Te bana milileyo no obo, sot milinei mili poriye jado hodal loi bodo bodo golle no obo. Bhogoban Buddho hono boiyot no hoi, Changma bap-bei loge ma-bon lok, tomare mui hongor. Bhogoban Buddho hono boiyot no hoide, "Oi bhikkhu lok, oi dayok dayika lok, mo dhormogan, Buddho dhormogan honai honai, gonai gonai pali hodadi bujei dogoi," gurinei Buddho no hoi. Buddho hoyede olode, "Je jade mo dhormogan manon, se jador bacchoi bujei dogoi, dole guri buji paron para." Hintu e jabot hono ikko dayok dayikain no holak, idot no udi siyen, hono ikko bhikkhu songhottuno idot no udi. Ami e jabot monot borer bana sutrogun, monot borer bana bondonagun, hintu sei monot boranalloi sei dhormo pittimit hi nang hoide 100% siyen chirojibi onei no thai, sini ole sadanga, sadanga bana hakkonotte sroddha deginei degei dhormo ekkan pittimit tigi no thai. Tumi so ecche onyo onyo dhormot hittey tara dhormoan hoj pan, hittey tara dhormoan eri no paron. Haron tara bile buji paronne, pijer gorong, mo sagor onyo dhormo somajje agon, sigunot tumi pijer gorong. Ajol hodan ole tara buji paron de. Buji paron hinei tara hina hoide sot pan, gom pan, tara puro hani paronne dhormanotte. Ami do serious noi. Ami do ugure ugure Buddhist-un. Tara dhormanotte, tara dhormo mattor botte tara hani paron, sogan tara oi paron. Ami hoi, ami do ei jer bana hinade sudom guri boi ageyoi. Montor hon iye bondona guriloi poriye bachchoi, sutropat guriloi poriye bachchoi, suni agi poriye bachchoi. Olo bana se hakkon sanne hinade sroddhaloi dhormo ekkan pittimit tigi no thai. Mo hodani tumi bicches jo ba bicches no jo, hintu iyen sotto, boi gatto, Google-ot tumi seyo, Google-ot olode puro all world-ot, all world religion pai. Legeleyo pai, polonan bile hinai diye, ekkan question legiba Google-ot, bile Buddhoi hoye nahi, tar Buddho dhormogan bana Pali hodadi bujei dibatte. Na, Buddhoi no hoi. Especially ole rituals siyen. Hoito ek dagi yo hobak, Changma hodadi noi ni, hinade bek lecture ani didi. Moddhe moddhe ekka ekko Bangla ugat mujei didi ai. Na, mui se hoda no hongor. Ajol hongotte mui rituals, rituals. Rituals hotte olode ikko jade tar dhormot, je dhormo gorot jeinei jei, jiyen nahi tara mane pujo ijebe gorondoi, sei hodani, sini montro noi, sini bekkani hoda. Sei hodani Changma bajedi odo. Jemon, iye, Buddhore ju ju gorongor, dhormo sikkanore bicches gorongor, songho bhante somajjore bicches aro egem tara idu mui manongor. Sanye gurinei guri tume dol gurinei guri Changma bajedi gorana. Sittun durinei aro bile hinai de mui sujno gurim ei sikke pottan grohon gorongor. Te bhante ami ama palabo jene je aro bhante dagi palabo, tara palabo eleyo Changma bajedi amare sijibe nai, sibe loi nai tara amare blessing don. Sibeyo amare mane Changma bajedi tara didagai. Te se poredi je tara hinai de Koroniyo Moitri Sutro pat guri don, sibeyo Changma bajedi odo ai. Ei siyen olode jatte Chakma version-e Buddhist ritual judi gorile, munichchurune dole buji paribekke je pani dala montro pat guri ami pani dala iyebo pali udadi guri. Aro se poredi ecche utsorgo sini bek pali udadi guri, sini ekkan ekkan dol dol hoda do sini. Se hodani judi Changma bajadi judi guri di oi ami, hottoman dol obo, hottoman dol obo. Thik age, bekkani Changma bajadi guri no parleyo. Sodo moddhe ikko akko ro, ei ikko akko ro, agatte agatte rogun, Bangla royo mijel di pari, indi ekkena Pali royo mijel di pari do. Hintu subul Changma hodadi ile guri paribong, siyen mui bicche no jang, karon amar Changma bajadi baje no huloi, roi no huloi. Ei senotte thik sanye guri onyo jadot do je age, onyo jattuniyo je ikkena je mane original jini nahi dhormo tara roi elo, sini tara mijel di pan. Te amaro ami sanye gurinei guri ham guri pari do, sokkede manuchchune amar Changma Buddhist-une Buddho dhormoan hoj pebak, Buddho dhormoan sot pebak, Buddho dhormor amol pudibo, ar honodin Buddho dhormottun onyo dhormot uccho gurinei guri no jebak. Iyen olode universal truth, iyen olode boyo hoda, iyen olode Buddho hoda. Dhormogan nijor bajedi gora poribo, bap-bei loge ma-bon lok. Iyot bore tongor Facebook-ot. Iben olode actually live video, live video do ekku ek maje delete oi. Senotte mui iyen aro download guri gurai. Sritiyan ekke no thebo, se sritiyan download gurinei guri aro mui nijeni bore tongotte Facebook-ot. Mor olode jibonot hi gorong, hi no gorong sini mui ejette dinor nadin pudin sudin udin sigune de paron para, se paron para more. Jibonot hi ham gocchong se hamani Facebook-ot mui bore tong. Iyeni olode ekkan ekkan gom ham. Mizoram sagalar moddhe ektal Buddhist agi, ek digedi sugi agi, ek digedi mongole agi, ek digedi dugi agi. Je hok na keno, sibor dano maccho ele gom lage. Sibor dano macchot monani dol oi. Ajiye Judi ban sokto, ban norom ole sokke debotai soj pan. Thik sanye guri ban do soj amar. Hajei songsarot do dhormo lage, amiyo Buddhist ijebe edin no ecchi, dol dinot dol, heno dol oktot. Bekkuno monani dol oye, tumi so, Toijong hol boron di adamottun nun suri jetti ami. Lungei ikkunu step-un udilloi, pani gador step-un udilloi. Hakkon poredi Benubon Bouddho Bihar din 1 nombor nun suri boron di adamot lungibongoi ami. Pittimit hono ikko jador judi norom ole sigunore dhormo don. Senotte amaro amar dhormoan tigei dibatte ole, onyo dhormo no jebatte ole nije ekko dhoromoro obore. Te dhoromoro no ole haji sokke do jeguno dhormo dibar odhikar age, songbidanik odhikar age. Ama Changmagunore senotte ecche Hindu dhormo don, amare hi nang hoide Muslim dhormo don, jajon, amare Christian dhormo don, jajon. Siyen do tarar duj noi. Siyen tarar hono duj noi. Dhormo nei guri thele do hajiyo dhormo dibek. Ami gecche gecche guri Changma Buddhist-une ami dhormo nei guri thei de, bojor tige thei de. Amattun hudu Sunday dhormo gathering, amattun hudu maj bahini Buddho pujo, amattun hudu hi nang hoide iya amar je ei hocche Purnima, Ostomi, Dosomi sinit hudu ami hiyongot jei. Hono thik nei amar. Te onyo dhormot do tara bek thik setting dol. Senotte amar thik nei hinei, amare do hajiyo dhormo dibek, dujjon tarar noi, dujjon olonge amar. Ei je ami je nun suri boron di adamot, nijeni thongotte olode ami hub mono hujiye utsaho jak jomok gurinei guri jeyei ek jak Benubon Bouddho Bihar nun suri boron di adamot jeyegi. Age Sushil sir, age Jyotirmoy sir. Igun olakke Mahabodhi Buddho Dhormo Iskulor lega sigeye lokkun. Aro agon gabur mile, Changma gabur mile, siguno lega sigeye, aro lega sigeye. Tarayo elak, buro mile elak aro. Lare lare gurinei udiloi di ai. Ei lare lare udiloi. Mala dagiyo elak. Mala dagiyo elak do buro mile. Udiloi, udiloi. Toban ekkan bicches munichoro tumi babiso. Muro udi udi, muro lami lami, garit ijene jei, garittun lamine lami, aro mane uddur adi jene jei, aro bodot udine udi, bottoi jene jei, aro muro udine udi. Bottoman ekkan normal bicches munichoro tumi so. Jetti ami Benubon Bouddho Bihar, Nonsuri, pittimit dhormogan amar sottebatte ole, munichorune bujibatte ole, are are mogoje mogoje guribatte ole, tarare Changma Buddhistunore Buddho dhormogan habei di jana puribo. Jedokkon song amar ei je purona niyome je hon, Pali hoda hon bile tur age, Pali hoda hon bile debotagune bujon, ei ondho bichchesani jedokkon song ami thik iye bad di no paribong, sedokkon song ama idu munichorune Buddho dhormogan sot no pebak. Munichorune Buddho dhormogan ei sadanga sadanga guri manibak. Jatte sodor gurinei guri sot penei pei Buddho dhormogan hokke manibak, jokke nijor bajadi buji paribak, janye guri amar Christian bhei bonuni tara Christian dhormo lonei loi dole gurinei tara buji paron, tara sot pan, tara eri no patton ar ek gurinei guri para oye tarar, hitte oye tara buji paron, gomore gom hobore, bagini gora pore. Amar do hintu siyen nei, amar olode iyeni holeyo do je bicches no jebak, no guribek, ugudo guri je hoi sibere bhullo hobak. Mui hintu uju hoda hoi pang, nolen tumi Buddho dhormo boiyot seyo, Buddho hoyede olode tar dhormogan je jade manon, se jador bacchoi bujide nagoi. Manuchchune dole guri buji paron para. Blind faith-ottun dur thago hoye, ondho bicchesottun tumi durot thago. Ami do hintu je gurir, je gurir, je gurir, iyeni bad de puribo. Ei lungei Benubon Bouddho Biharor mujungedi gettot, dol oye getto, tumi babi so. Ei Nunsuri Boron Adam ekkan hub purona adam. Ei purona adamotto, purona adamot ikkunu olode iyot solotte olode kothin sibor dan, se loge Mahasthobir boron gora obode olode amar egem biccheji, amar Suman Jyoti Bhante, tare 20 borsa oyede, tare Mohathero boron gora obode iyot, ei Benubon Buddho Viharot. Lare lare guri udilloi, ikko dibe step noi, ektal step. Ei jade jade hakke lungibongoi. Hintu lakh lakh ecche koti koti manuj mililei obor, bana bicchecchannoi. Hakkon guri mane bicchecchannoi mane ham guri di oi ami. Hintu ecche je iyot je ami bodo bodo guribongoi, 99 point percent hintu no bujibak. 99 point percent no bujibak. Hakkon poredi mane bodo bodo arambo obo amar. Siyen olode siyen ami hoide sroddha. Se sroddha jinissan olode siyen mane hakkon thaide. No bujje bade judi bicches gele siyen hakkon guri thaide. Hintu bujilei buji, are mogoje, ade hodale ekkore puro nijor bajedi bujinei judi ekkan dhormo akken golle, se dhormogan chirojibi onei tigi thai, chirojibi onei tigi thai. Ekkore proof age onyo dhormot, janye guri ye bhante age iyot ekko bari senior bhante ibe, guro bhante, te iyo Facebook-ot video dale. Ibe olode BCB bo tumi so, BCB onei oi sibor danor ham active gurinei guri te gorer, sibor danor ham active gurinei guri te gorer. Pittimit hono ekkan dhormo chirojibi onei baji thebatte ole nijor bajedi lagede. Janye guri amar Christian bhei bonuni. Tara Changma bajadi goda Bible translate gocchon, tarar ganor boiyun bek Changma hodadi gocchon, tara dole guri buji patton noi sindi jeni ami je je hodong sat. Hintu mui ole uju uju manuj, gomore gom hong, bagini gorong, bojongore bojong guri hong mui. Oi tara niyoman dol, karon especially language an lagette amar bachan. Ibe ekko bub mile, ei bubi bari more sigon oktot rageye, ami Unusuri elong do. Se bub milebo bari gom, sigonottun dhuri more lobiyot gore, hoj pai, rageye more, ejo baji agede ai, hakkon poredi tare gulo lok tenga dim. Ei tumi babi so, song somajje lok, dhormogan chirojibi obatte ole amar bana programot milibong, hakkon sroddha degebong, bicches degebong, se poredi ar nei ar, sendoi dhormo ekkan tigi no tebo jak jomok gurinei guri. Dhormo ekkan tigi tebode olode nijor ma bajadi sen akken gora poribo, nijor ma bajadi bujo poribo. Sokke ama idu unnoti ebo, development ebo, dhormoan ami are are moje moje obo, dhormoan ami sari no paribong, dhormoan ami hoj pebong, ek guroni gore para obo. Jinaraton bhante, iye bi olode Sumanjori bhanter bei, di bei tara bhante, te iyo ekkan Buddhist Mission School guri tulle Diblibag Borundi adamot. Buddhist Mission School ekkan guri tulle, adame adame Buddhist Mission School o puribo, adame adame Buddhist Mission School o puribo. Sei Buddhist Mission School-ottun general sikke loge Buddhism moral teaching judi gurogunore sigonottun dhurinei judi ami no didi oi, amar Changma sodorot honodin Buddho dhormoan pudi no udibo. Amar Changma Buddhist-une honodin Buddho dhormogan hobor no pebong. Ama Changma Buddhist-une dhormogan hobor pebatte ole sigonottun dhurinei tarare brain wash gora poribo. Buddho dhormo sikke loi brain wash gora poribo. Jedokkon song tarare ami brain wash no guribong, sedokkon song ama sidu honodin dhormogan potpotte seragor dokke gurinei guri no udibo. Bap bhei loge ma bon lok, iyen olode universal truth, songsaror niyom. Hamakkai gurinei guri dhormo ekkan judi uguredi jebatte ole siyen hamakkai nijor ma bajadi lage. Pittimit honai honai gonai gonai onyo onyo dhormot judi ami sei di oi, se Muslim dhormot, se Christian dhormot, tarar je jattoi tara dhormoan loi, se jador bajadi tara dhormoan bhangi don. Bhangine bhangi nitto lagede jinghanit sini akken goron. Jemon amaro je iyet je ami Ponchosil loi oi, Namo Tassattun dhurinei ei je Ponchosil magana, aro se loge hi nang hoide Ponchosil lona, aro se poredi je mane dagi je se botta don pali hoda di sini bekkani judi Changma bajadi ole manuchchune emon gurinei sot pebak, emon gurinei guri iri no paribak, dole buji paribak. Tumi so hissu no bujje badeyo hottoman mane Buddho dhormoan ekkan sroddha hona dole guri bhangi di paribo, Namo Tassa oto hi? Hoyekjone do bhangi di paribe, bekkune do no paribe. Se poredi je sil loi, se poredi je bhante dagi je amare birat ekkan blessing goron pali hodadi, ashirbad don. Sini hona bujir? Ami olonge sokkadir bana bicchej jo, bicchej jo, bicchej jo. Sanye niyomoi dhormo honodin pittimit tigi no thai. Iyen olode hissu sotto hoda, tumi Google-ot search guri seyo, mane tumi pijor guri seyo, bor bor expert-ottun, iyet Buddho yo no hoi, ta dhormogan bana pali udadi gocche gurinei guri. Buddho no hoide olode dayok dayika lok, mo dhormogan judi tumi nijor bajedi gorode oi, salen tumi Buddhist no oba, tumi mane gom jat no oba. Buddho singuri no hoi, Buddho hoyede mo dhormogan pittimit honai honai, gonai gonai jo, je jado idu jo, se jador bacche buje dogoi, Buddho hoyede. Hintu ami ejo idu song tole puri agi, idu song tole puri agi. Te jai hok, ikko lungi lungi ami Suri Borondi adamot, hakkon poredi amar bodo bodo ham start obo, ar handi guribong, je hok na keno, gai mui do siyen bodol ani nw parim, gai tuiyo nw paribi, bekkune milinei bodol ana poribo, idu song ecche video bo bekkun suk teyo, amiyo suk tebatte serettat agi, mon santi ecche, mon huji ecche, gome thakko, dol baledi guri udok, dol Buddho somaj guri udok, Changmaguno sidu Buddho dhormogan din din uguredi jok, chirojibi onei oi ami baji thei, pittimit bek poran bala sugi odok, bek poran bala bek dugottun erat bede pei, Bhogoban Buddho sotto nirban pot adenei jinghani tori pari, ei digol ajalloi ecche logotto video diyon mui thum gorongor, gorongor.